Ntawd plig na. Kaub Kim Yaj Sab. Qhia txiav ntawv no. Qhia txiav ntawv no, ntawv plig. Qhia txiav ntawv plig. Tau ntug no los? Tom no twb yim lawm, tom no twb yim lawm, ces koj qhia tso qhov no kom laib kaum ko xwb na, kom laib kaum ko no. Ces xyeeb kiag li no ces koj xyuas seb tus ko yuav txog li cas, peb yuav txog li cas kom laib. Tus ko tus tom no, Txiav li cas? Tus ko no yuav txiav li cas? Kiag npam no seb txiav no, txiav pem no li cas kiag ntag. Tau lub qhov ntawd. Pom lawv txiav tiag mas ua lub qhov ntawd yom. Txog lub qhov qhov no yom, lub qhov no mas khwb kom peb yees ncas, kom peb yees ncas tau hais tias yog qhov no yog qhov uas yus yuav lav no thiaj li pom lub qhov. Peb tug, peb tug, ib tug sab nraud kom txhob. Txog lub qhov na. Saub na, yog tsis qhov na, saub qhov nej na yog tsis qhov na. Koj tsis tau ces peb ua xwb xav lub qhov ntawm koj xwb. Ntawm no koj muab rab txiab kos kiag kom peb tso, kiag tso lawm saib. Qhia txiav ntawv plig. Sib txeeb li ntawd ntag tsis no yom. Koj tsis vam deb zog tom no los thiaj zoo nkauj. Nkhau kiag kom cov koj. Yog txog mas yog tsis txog ua no thiab. Yog txog ua tus noog, yog txog ua tus noog xwb. Txog ua lub tsho. Ces no tsis txiav na, ces no yog koj piav koj yog kuv siab. Lawv piav yus zoo muaj kiag no yus thiaj nco qab. Tag kis kuv mus tsev mas kuv muab ib txog ib ntshuas ntawd coj los txiav kiag kom lawv laib lav ib los thov mus yig kiag li. Txhob txhawj peb, kab cai ua tus txoog ntawd xwb. Txhob txhawj peb mam li muab teb kiag rau hauv ntawd ces hnub ces no lawm ntag ho, video ntag ho. Nej pab mus tiv tam thiaj li pom na. Sab tom no, sab txiav sab tom no, ntug no los ntej. Ces npaj no txiav li no, kuv kom koj ntsia seb zoo cas na. Ces no ces txiav li no yom. Puag nram no thiaj ntev zog thiaj ntev. Sab tes thiaj txiav no thiab. Thiaj sib phim. Txiav li no yom. Ces ob sab tes tag nrho yom. Li no ces ua tiaj ne. Ces yog piav li koj txiv piav ces nkag siab os, ces no ces txo li no na yom. Ces npaj no ces txo li no na. Ces qhov no ces twb tso tom no yom. Nej ntsia kuv tso li npaj mas qhov kuv tsis yig kiag li. Yog tseem yig ces mus luaj tshav nyuaj kiag xwb na. Npaj kuv tsis yig kiag li no. Yog lawm. Qhia, qhia los xwb. Ces yog twb txiav ib zaug lawm. Txog thaum ntawd ces lawv txiav pluas, lawv ib qhia kuv txiav li no mas txua xwb. Cov tsis tau txiav li peb no ces nej tau muaj cov peb haus. Peb tsis a cas xwb, peb xib fwb tus a cas xwb. Nej cov tsis tau txiav no mas nej yeej hais tias nej mam hais tsis xaiv xwb no ces nej hais tsis xaiv. Tsis hais ngaib thiaj li na yom. Mas no quav kiag tus tes no tawm rau koj cas yuav tsis tau ib zaug kiag li. Ces koj ntsia kuv kos na, tej no koj ua txiv koj ntsia kuv kos, tej no ces tso qhov no los mus yom. Li no na yom. Ces tej no ces ho tso qhov no li no xwb na yom. Yog na yom. Ces tej no ces tso li no ces ob ntwg ob ntwg na yom. Nws yeej ua zaum puav los lawm tab nws tsis nco qab xwb. Yog, nws yeej ua lawm. Nws ntshai tsam phiv phaj lawm na. Tau kuv tsis lees kiag no mas lawv ib co mas lawv txaug nws muaj nws no. Tej no mas yus kawm nkuv hiam xwb. Ntawd plig no mas txaug ob hom na, ntawd plig na. Tsis sib thooj na. Lawv txaug txawv lawm, tau kuv tsis kam lees no mas nws muaj, lawv tsis kuj txaug thiab na. Ib txog ntawd plig mas tos cov thov plig thov nyuaj nyuaj mas ib co mas yog tias cov muaj tus dev quas tus npua no mas lawv tsis kam, lawv tsis kuj txaug no lawv txaug kom muaj rooj vag. Ces koj mus lees koj muaj txaug no ces lawv ho tsis yog ces lawv kom yus rov txaug dua thiab ces lawv tsis nyiam, lawv tsis nyiam ces lawv kom yus txaug dua thiab. Kuv xav hais tias yog leej twg yeej coj li ntawd ces hnub ntawd nws tseem coj ib tug yeej txawj txaug li ntawd tuaj na. Txaug Tau qhov no kom tuam tau. Koj kom kuv txaug kom muaj rooj vag koj twb tsis paub thiab. Txaug kom muaj rooj vag ces ob lwm kuv tsis muab tib daim ces tho txaug li no, txaug npej no ngaib ntag. Yog, qhov nws txaug ua rooj vag thiab tsis ua rooj vag no nws ho sib txawv li cas? Tej ntawd los na ces koj txiav tsis tu na, koj muab qhib phua ces ib lub no, ob lub peb. Cov muaj rooj vag no mas lawv tsis pub pluam qhov no, tsis pub pluam tej no li os. Tsis pub pluam li los? Txiav tseg twg nram no. Tej no lawv tsis pub pluam li na, lawv txiav tus twg no tseg tag no tseg pov li ob tug tes xwb nram no ces ua rooj vag zoo zoo ces nws tej twg no tsis pub pluam li na. Ces nws tseg cov twg no tuav du lug, ces thaum yus muab thuav los ces nws thiaj ua. Txaug li no, txaug li no, txaug li no. Sau tib daim ntawv nim no ces lub lab lawm ces cov ua plig no los sau tib daim ntawv tias koj mus ua luam mas mus nrhiav. Tsis pluam, cov no tsis pluam ces yog hauj lwm no. Ces ua li cas los laib tag nrho no. Tsam no twb yuav paj dag paj dag li cas los tau. Thiab tias txaug ntawv tsis nraug ntu, txaug ntawv ntu txaug kom mus txiag zeb, txaug tau 40 80 mus txiaj ntxheb na. Ua kom muaj 40, 40 80 mus txiaj ntxheb. Ces koj kom tus tus koj thiaj txiav zoo. Poob sab hauv qab. Txiav. No thiaj phim os, nej os. Ntsia na, sawv daws ntsia zoo na. Npog nkaus yus zog. Nej nthuav kom zoo, nej nthuav kom zoo nkauj zog na. Nej nthuav kiag kom zoo nkauj zog. Nthuav kiag kom zoo nkauj zog. Kab npauj kab xiv xis ntag na tus no yog. Kab npauj kab xiv xis ntag na. Ncaj li plho ntag no na. Nco ntsoov na kwv tij sawv daws na. Kuv loo mus tab sis lwm zaus thov kuv tswv yim na. Nej cov hluas leej twg yog tsis tau paub no caum tom kuv tus YouTube na, tom kuv tshooj YouTube na. Kuv mam qhia nej txog rau tod. Like ntawd na. Ok.